ຈັ່ງຍັງថ្ងៃນັ້ນຍັງຖືຮຽນຈໍານວນຄອມພເລັດນີ້ນະອົ່ນຈຸມຮຽນທີ 1 ອົ່ນຖືສະກອລຫາຈໍານວນຄອມພເລັດມີປະມານຕໍາລົງມົນຍັງຈັບດຳຈະຮຽນເມຮຽນນັ້ນຈັ່ງຈໍານວນຄອມພເລັດគេຈາຍຈິງຊິ 2 ຕໍາລົງຈາມນະຄືມີນ 2 ຕໍາລົງມີຕໍາລົງອີ່ຄະມີນຕໍາລົງປິດກະນັດນັ້ນຕໍາລົງຕຣີກອນມີດນະຈັ່ງທີ 1 ມີຕໍາລົງគេຫາຍວ່າຕໍາລົງປິດກະນັດ ហើយទី 2 វិញគឺមានទម្រង់ត្រីកោណមាត្រទម្រង់ទី 2យើងហៅថាទម្រង់ត្រីកោណមាត្រតើទម្រង់បិទកណិតនិងទម្រង់ត្រីកោណមាត្រខុសគ្នាត្រង់ណាទម្រង់បិទកណិតមានន័យថាកន្លែង A ហើយ B នេះមានន័យថារៀងរបស់វាស្ថិតស្មើនឹង A + B E មានន័យថា A ហ្នឹងជាលេខហើយ B នេះក៏ជាលេខដែរយល់បងនិយាយហ៎ A ហើយនឹង B ជាលេខបងបានសរសេរបញ្ជាក់នៅកន្លែងនោះហើយហ៎ នេះបងបានសរសេរបញ្ជាក់ដែលអ្នកថា A និង B ហ្នឹងជាចំនួនពិត A អញ្ចឹងមានន័យថា Z ឧទាហរណ៍បងឲ្យឧទាហរណ៍មួយបងដាក់ថា Z ស្មើនឹង 5 + 3E អញ្ចឹងទម្រង់ហ្នឹងគេហៅថាទម្រង់ពិតកណិតហ្នឹងហើយណាគេហៅថាទម្រង់ពិតកណិតដែលថា 5 នេះជាអី 5 នេះជាលេខណា ហើយ3នេះក៏ជាលេខដែរអញ្ចឹងលេខ5+3E ហ្នឹងគេហៅថាទម្រង់ពិតកណិតជួយទម្រង់ត្រីកោណមាត្រយើងសម្គាល់ដោយរបៀបមួយវិញទម្រង់ត្រីកោណមាត្រមានន័យថាវាមានកោសនៅក្នុងហ្នឹងហើយនឹងមានស៊ីននៅក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងមានន័យថាទម្រង់ត្រីកោណមាត្ររៀងរបស់វាស្ថិតស្មើនឹង A កតា cos alpha + e sin alpha ដែល E នេះដាច់ខាតត្រូវនៅជាមួយនឹង sin រៀងដែលត្រឹមត្រូវរបស់វាអញ្ចឹងរៀងដែលត្រឹមត្រូវគឺស្ថិតស្មើនឹង A កតា cos alpha + e sin alpha បងឧទាហរណ៍ 1 បងថាបងឲ្យស្ថិតស្មើនឹង 2 កតា ឲ្យ cos cos pi លើ 3 + ឲ្យ e sin pi លើ 3 អញ្ចឹងបងនិយាយថាស្ថិតស្មើនឹង 2 កតា ឲ្យ cos នៃ pi លើ 3 + ឲ្យ e sin pi លើ 3 ទម្រង់ហ្នឹងគឺគេហៅថាទម្រង់ត្រីកោណមាត្រអញ្ចឹងបងបញ្ជាក់ឡើងវិញដើម្បីឲ្យយល់ ចំនួន complex មាន 2 ទម្រង់ ទី 1 គេហៅថាទម្រង់ពេចគណិតនិងទី 2 គេហៅថាទម្រង់ត្រីកោណមាត្រ តើទម្រង់ពេចគណិតមានរៀងដូចម្ដេច ទម្រង់ពេចគណិតមានរៀងស្ថិតស្មើនឹង A + BE ដែល A នេះក៏ជាលេខ B ហ្នឹងក៏ជាលេខ អញ្ចឹងបើសិនជាលំហាត់គេឲ្យមកទម្រង់ Z ស្មើនឹង 5 + BE អញ្ចឹងមក អញ្ចឹងអានេះជាលេខទេនេះនឹងតួ A ហើយនេះតួ B អញ្ចឹងមានន័យថាទម្រង់ហ្នឹងគេហៅទម្រង់ពេចគណិតហើយ តែបើសិនជាទម្រង់ត្រីកោណមាត្រមានន័យវាជាប់ cos sin អញ្ចឹងរៀងរបស់វាគឺស្ថិតស្មើនឹង A កតា cos alpha + e sin alpha អញ្ចឹងឲ្យតែឃើញ cos sin គឺជាទម្រង់ត្រីកោណមាត្រហើយមិនមែនជាទម្រង់ពេចគណិតទៀតទេ យល់ ណា តាន់ទេគ្នាយើង តាន់ឬមិនតាន់ តាន់ណា តាន់ទម្រង់ទាំង 2 ហ្នឹងណាអូន យល់អាចញែកបានដែរថាអូមើលមិនភ្លាមដឹងថាទម្រង់ពេចគណិតមើលភ្លាមដឹងថាទម្រង់ត្រីកោណមាត្រទម្រង់ត្រីកោណមាត្រយើងមើលឃើញមាន cos ហើយនឹង អី sin ទម្រង់ពេចគណិតអត់មាន cos sin ទេគឺវាមានទម្រង់ជាទម្រង់លេខ + ឲ្យ ឧទាហរណ៍ថាទម្រង់វា a + be នឹងឯងនេះដែល a ជាលេខ b នឹងជាលេខ ឥឡូវយើងទៅមើលក្នុងមេរៀនបន្តមិញយើងស្គាល់ហើយថាវាមាន 2 ទម្រង់អញ្ចឹងយើងត្រូវស្គាល់ទៀតថាផ្នែកនីមួយៗគេហៅអីអញ្ចឹងគេថាឯកតានិមិត្តគេតាំងវាដល់ e ដែល e នឹងស្មើនឹងរឹសនៃដក1ដែលយើងដឹងហើយការយើងរៀនថ្នាក់ទី9អីមកយើងបញ្ចេញអត់រួចទេឧទាហរណ៍គេដាក់ថាដក9អូនដែរបញ្ចេញរួចទេអូនបញ្ចេញអត់រួចទេការថ្នាក់ទី9អូនថាម៉េច អូនថាគ្មានចំឡោយឬក៏អូនថាគ្មានអីគ្មានរឹសមែនទេគ្មានចំឡោយអញ្ចឹងមកអញ្ចឹងដល់ពេលអូនឡើងថ្នាក់ទី10វិញអូនឡើងថ្នាក់ទី10មកគេបញ្ចេញបានຫມិចថ្នាក់ទី10ចាប់ដើមស្គាល់អ៊ីបដាបដាអើយមានអ្នកស្គាល់នៅថ្នាក់ទី10យើងនឹងសេបានຫມិចមកគឺយើងនឹងសេបានថា 3 ការ៉េគុណនឹង 1 គុណនឹង + 1 ហ៎ bông cộng a nâng ai con đường đọ mùi chẳng má y cái đấy con đọ mùi mình này th... à, ở bay cái đấy con đường đọ mùi mình này thả mệt mình này thế để xa tay dương vật chân à rư này đọ cùng bốn nè đọ đầm lại nơi khẳng khăn nông nư rư nó dương vật chân ở ruột chẳng hay bằng kê bật cao chùm nôn cộng chùm kê hai đợt chùm nôn định mật y nâng máu chẳng kê đã thả y cái đấy mà đọ mùi cái lại ni ôn thở chăm ná y cái đấy cứ mà đọ mùi cứ kê định mật màu tề nâng chẳng
kê tha y cái đấy mà đọ mùi nắng chắc như ai chừng nuốt cái lấy nè lại đọ mùi nè chụp được xe đọ mùi nắng tiệt ôn chừng nuốt về đợi vậy đã ôn đăng tha y cái đấy nắng với mà đọ mùi chắc đọ mùi nắng cái chị ấy đọ mùi nè cái lấy nè đọ mùi chắc ôn chụp được xe đọ mùi nắng tiệt ôn được xe tha y cái đấy vậy chắc này tha ai mà nắng bay cái đấy con nắng y cái đấy chúng ôn ai bật chân cài radical ban ấy, cái này này xem rùa mùi rừng tới, hai hai cái này này có xem rùa mùi rừng ở đây, chúng mình này thấy ôn ai bật chân cài radical ban ban bảy bảy y, chúng chấm nuôn ý cứ chi chấm nuôn complex chấm nuôn định mất đại kê bằng cao máu đầm bay cô bằng nó bật chân chấm nuôn áp vật chấm biến chân bị khnông radical đại ca bị môn ôn reality muốn nó cứ ôn bật chân nhặt bàn, tên là p đại kê bằng cao nặng máu cứ thừa dưỡng ai bật chân nhặt bàn, nè, thấy xua thẹn, bong đầm lại y smart phần mán mình miên nè nam mình đăng tha đầm lại y sma phần màn tề đội bông và trẻ chứ y cứ chia chùm nuôn đại kê niệm mật lang máu đầm bay cô bầm nó bằng bằng chân chùm nuôn pira đi cả chứ kê score lại tha y nâng sma má nó ắt miên nè nam score tề tài kê tha y cái đấy sma đỏ mũi đội bông vậy chứ tha cái đại y cái đấy sma đỏ mũi không cô bầm nó bằng chân chùm nuôn áp với chùm biến nè chân pi nóng ra đi cả nó về đại thì họ tha chùm nuôn nâng chia chùm nuôn đại bạch chân ủ tí ho đôi bông đạo mình nâng rừng này đọ mùa nâng chân ọt rùa chênh chân đảm bạch chân rút kê thở pra rụp bồ môn rụp bọ y cái đấy nâng mà đọ mùi nâng mà thở nế ta ok chân chân nói tí mũi đại bông tìm tìa dưỡng chăm nâng nông mê riêng cầm phật rụp bọ dưỡng chăm tí mũi chăm tha y cái đấy mà đọ mùi tí bí đăng thá chân nuôn cầm phật miên bí tùm rụng kê hai thật tùm rụng bạch kênh nâng tùm rụng cứ miễn tầm rộng bệnh kinh nâng tầm rộng trị cao miệt chúng tôi tầm rộng bệnh kinh riêng được bảo viết rất mà A bộ bệ ý để ôn trời chết A chỉ lấy B có chỉ lấy đại đại viên miễn tầm rộng bạp này nó không lộng hạt nế bê mê riêng cái đạn chân đại không lộng hạt viên miễn tầm rộng bạp này tại bà tầm rộng trị cao miệt cứ viên miễn riêng có xin cho mà này thật rất mà nâng A cái tài có alpha bộ bệ y xin alpha chân nó bê ôn chụp không lộng hạt cứ ôn khơi máu miễn tầm rộng có xin chân mộng nế A tha lại nick mán mán từ cái lại pay lượng bay nick pay cái ad đồ bàn đấy chẳng cái ad đã giật tha giật mà nâng pi cái tài co pay lượng bay bộ y sinh pay lượng bay nâng chẳng kêu khơi co sinh chọc này nâng vị trí tầm rúng tài cao miệt đấy viêm mền trí tầm rúng phải cần đặt tiền tệ chẳng chặt bàn đấy à vậy để bông trong là che hà lời nâng cứ che hà nick muối che tầm rúng phải cần đặt nâng tầm rúng tài cao miệt score và toa mà vậy để ôn trợ đồng mười tiền nhé ôn trợ đăng tha a ní chỉ phần này ấy hay b ní cứ chỉ phần này ấy nè thử score vía đài a ní cái hai thập phần này bật chương chấm nón còn plus chai trên chỉ phần này bật hai nón phần này nị mật chương a ní chỉ phần này cái hai thập phần này bật chấm này dạy b ní vẫn cái hai thá a vẫn chỉ phần này bật b chỉ này nị mật nâng ấy chẳng thật đơn á chẳng dân mơ mất bằng đơn tha à ná phát bất à ná phát nị mật nơi bê để chụp nông lũng hạt ôn chăm ta ná kê chọc y nè nâng ấy phát nị mật nè nà nơi chọc mùi y nè nâng cứ chụp phát nị mật dù bông dây ấy chẳng bọn tì hò mùi bọn tì hò lại nè ta phát nị mật dân sma màn sma bấy rồi có sma pram phát nị mật dân á bảy hai đấy bằng dương tháp này thì mất mà bảy kinh chọc sao bị chọc y nè này đội bông phải hấp chứ tha y nó chia chùm luôn để giờ mình score chẳng hay bằng cái prao bịa than nị mật nị bật mới đây là cái bằng cao với lao tê không cô bằng nó nằm bay bật chân chùm luôn chân bị cái đại ca lại bông giấy mình chẳng nhé chẳng bị chia chùm luôn để cái nị mật lao mèo dương ăn ăn score tê tha y nó mà mán tái dương đăng tha y cái đấy mà đỏ mũi chẳng dân đăng ấy thay nè nè để chọc ý cái hai tập này nị mật chẳng bày ní cái hai tập này nị mật chó phần này bất màn bởi nhốn phần này bất sma màn phần này bất nè đó chọc ý chẳng bên đây tham màn cứ rèm đó chẳng score lấy nế chẳng bền quay riêng bà đá nốt khuôn anh bà đá tờ xe bà đá tờ nốt bà đá bà đá mất thay anh chị ơi anh chị ơi tờ xe chơi dô luôn anh mà thèm chẳng score hai nè đè ọt chọc ý cái hai này bất nè đè nè chọc ý cái hai này nị mật chỗ y nên chị ấy ý chứ chùm nuôn định mật nâng ảnh chẳng kết hai chùm nuôn còn plật chlạc miên riêng đôi mật đất tử chẳng score mùi tiết cứ trời score còn plật chlạc
ngày nắng dương riêng ban phần nào dương do phần nắng nè ọt bạc khom mê xung khán hà vầy đề riêng trời chạy sần chẳng dương tha chùm nuôn cầm plech lá đầm bay ưu ti ho kê ao chùm nuôn cầm plech mà ôn mùi hai kê ao ôn bằng cao vì ai tới chi chùm nuôn cầm plech lá ta ôn bằng cao mệt chẳng ba chùm nuôn cầm plech thoa mà đa để ọt toán chá lá cứ miên riêng bạp nì vấn tái nó bê để ôn trong bằng cao vì ai tới chi chùm nuôn cầm plech lá nì cứ ôn trời bắt đô à giật nì ai tới chi giật bà chẳng kê hai thá cái lấy nắng hai thá giật bà toàn ấy toàn mong vậy á chẳng ôn thở bắt đô giật nì mơ tờ xe tới chi giật bà vần chẳng bà ôn đã sật tế nắng ở toàn chia cầm phật chia tề tai bật trong ở việc khai chia cầm phật chia lưu tra tai bằng bẹ sật ba là lửa nặng nấy bật toạp méo chia độ bao dương thơm mật đậm bay bật cao chia bán cứ ôn trơ bật đồ sần nhà độ bảo kể miền này tha sần nhà kể ao ấy ôn bật đồ việt tới bờ sần nhà kể ao mọt bốt cho ôn bật đồ việt tới chia độ tới rồi rồi là nắng ấy kể hai đã cầm phật chia bóng ưu ti ho mùi nơi khăn lồng hạt dương vịnh bà bóng ao tầm rung bà ôn mau phân nhẹ chẳng bóng chẳng ôn bằng cao việt chia cầm phật chia ta ôn tờ xe mà chữ nè tầm rộng đại bông ao nè bông tha rất mà nắng đó rất mà nắng lồng hạt dương mà nhận bà bông trong ở on the say ăn rất mà nắng pram bột bay ý nè tờ say về tờ chia complex là on the say ban mà xa xe mà hai rất ấy bắt đầu về tờ chia rất ấy rất bé mà mán pram bởi ý nâng ơi bởi ý chân là nâng cái hai tháng complex là hai vô nữa toàn lắm là hai mình chân này vô lên nè chân đậm bay bằng cao complex là cứ ôn bật còn tại bằng bẹ sật bà bằng bẹ bà lửa sật nâng máu chân cái hai là sật bà tọc máu cái lạnh đi ba sân nhà cái ai bốc ôn đô vì tự chị đọ ba cái ai đọ ôn đô tự chị bốc cái lạnh nâng ấy bàn cái hai tháng complex là hai chân dương bật cao về bà này vô lên nè môi tiết kết hai chùm nôn complex pi smile khnía bà sân chị a b x y kết hai chùm nôn bất hai a bộ b y a bộ b y smile nâng x bộ ấy y kết hai y nút kết bàn a smile x hai b smile y kết hai miền này tháp này bất smile này bất này nị mật smile này nị mật snap tới vô lọt an pi chua nâng vô lọt vô được ở vô vô là ok vô là chẳng làm chẳng ạch vô là vô là vô là vô ok mà bông phải vô là ai chẳng cái tha chùm nuôn complex pi smart nha cái trong ban này tha complex pi nâng a smart nha ban nơi bê nè nơi bê đá dừng ai phần này bất nâng phần này bất smart nha hai phần này nị mật nâng phần này nị mật smart nha vô là phần này bất nâng phần này bất smart nha phần này nị mật nâng phần này nị mật smart nha bông ưu ti ho muối ưu ti ho là cái tha bà cái miên a bột bê y nè smile nâng x bột y kết y chẳng mình đây thầm mật chẳng bông xuống thầm nà cái bật nâng không nâng nà cái bật nè à nè a hay nâng bê y mùi nè bật bông phải vô lầm mật nhớ bật cứ nè đã chọc y nè nị mất cứ nè đã nơi chọc y chẳng nà cái bật không chừng nào a bột bê y nè nà kế a bật ok chắc bông xuống ôn mùi tiệt nâng không x bột y kết y nà cái bật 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 chẳng mình này thế nè cái thằng này này bật smile này bật chẳng mình này thế a nó trời smile cho mùi nặng ịt nè chẳng hay bạn kia là tụi bạn lật phò này màu vô nữa vô lấy vô lấy chắc bông xuân tiệt kênh dạy thằng nị mất smile nị mật chẳng ở khăn ông này mán chụp này nị mật a bộ bé ý nè nà cứ nị mật bé chi chùm nuốt là ngày bé chụp này nị mật ọt dự y mật này bạn giờ y nè phần này đi mất cửa thơ ca giờ y mà rồi dương giờ tại phần này giờ lấy dương ở giờ chùm nùa nè chẳng phần này đi mất cứ bảy cho ở phần này đi mất khang lấy vần nà kế cứ y cái đặt chẳng cái tháng ở phần này đi mất smart phần này đặt mật nè chẳng mình này tháng bảy nắng á trời smart chùm mùi nắng y cái đặt đại kết tụ ban là tập hò nè bom ưu ti hò bom ưu ti hò nè nè bọn thì họ thả bông miên rất smart nâng quý bông ai bày ý hai bông miên rất mùi tiệt đáy smart nâng x bông y kết hợp y chắc bông xua ôn ha bông tha sật on sật đơ chắc sật on sật đơ hai bông dậy thế ôn thời tiên như đó sật ón đầm
thở tiên rớt ít năng y kỳ rớt ít năng y kỳ đàm bay ai đàm bay ai kì đàm bay ai sạch ó mà sạch đưa chạy chắc mình đây thầm mệt mình đây thế bông thở ca rớt ít y kỳ có bánh tác này ít y kỳ cho dân đang thay đồng lại mà mẹ này bánh tác cái thay ao dân nó rớt ít y kỳ nó đàm bay ai sạch ó nên sạch đưa nó mà khỉa chắc ba sạch ó nên sạch đưa mà khỉa mình đây thầm mệt mình đây thập này bất cứ thở mà một này bất đầy chắc ôn kịch mơ ta ít mà mẹ ba sập on nâng sập đưa smile khnì hói norm ao nọ pin nhận đi smile khnì anh chăng norm ở phần này bật smile này bật anh chăng ít smile mạnh on chào nhỉ ít smile pi cái smile bảy nâng ngay ít smile pi nâng ấy phụ đại sao tai bật anh ấy bật nè chắc mình đây thà ít chấm nói ít giống cứ smile pi hai chấm này ai cái đấy smile mạnh ai cái đấy cứ phần này niệm mật chăng ai cái đấy smile mạnh bảy chia chấm nói chọc chắc mình đây thà chấm nói để on trong rồi nâng cứ ít smile pi hai ai cái đấy smile bảy chấm nói lừa cột bọn tay muốn đứng trên nhà lời cô nói cứ ôn thời được xây là việc đó sai đồng bây giờ bình tụ ôn mơ tới mơ khơi chìm lại mát bàn tay ôn thời đọc sai vì là việc được xây do bình tụ cái thơ mật nhé vô bông dây nữa vô mê riêng nữa tỏ chắc ngày nít bộ ở trong tờ ở bông tâm mục đích tiết cho dừng chưa đơn tích tất khai dễ mê riêng nâng khai dễ bàn tay lòng hạt với cô xòm nhé tỏ lỡ dân mơ mùi tiệt bảo mang vị thi lơ chùm nuôn gom phạch bảo mang vị thi lơ chùm nuôn gom phạch mình này tha bị tha bảo mang vị thi ôn riêng tàn thân ạ ti bởi dốc bảo mang vị thi mình này kê khả mình mạng thi kê khả mình mạng thi bố đó cốn hay nâng ấy chạy thở ớt bị tha bảo mang vị thi cứ miến tặng buồn nâng chứ mình này tha kê chong ở ôn sắc xa ta lỡ bảo mang vị thi tặng buồn nâng bà bố kê thơ mất bà đọ kê thơ mất bà cốn kê thơ mất bà chạy kê thơ mất chùm bố chùm nuôn gom phạch chẳng ok, ông vô lại mùi mùi ba rút của môn ní xong bà chạy tình ọc nha ta ham tình tình ọc tình tình nhỉ ta ở quấy đẹp ôn trời tình tình ở quấy đại dân quay riêng mà ngãi nè ở quấy đẹp trời tình tình khá tình tình tì mùi tùm rốn chùm nôn còn phải tùm rốn bạch kinh ích mình riêng đôi mà đạch cư sạch mà à bọc bệ ý tình tình nhận nặng mùi tì bí thật đăng tha ơi cái này y kì rèo y kì rèo mà mãn y cái mà đọ mùi và nâng thở tình tính nâng ngày hay sạch mà bộ bệ y nâng trời tình tính mùi tiết tùm rung trời cao miết để dựng ở toàn riêng ngày nâng ngày còn đạo dựng squat nịa tùm rung trời cao miết miên riêng rất mà nâng e cả ta ở cốc alpha bộ y xin alpha nâng thở tình tính chắc ôn tình tính mạnh bấy á nế bộ ai ôn tình tính bấy hai mùi tiết cái này nít bọt ôn tình như cứ bông tiêm ti ở dùl dùl mà trong rồi chùm nương cũng lạch lạc cứ ôn trớ bấm bẹ sạch ba từ lơ sạch đào nấng thấy bắt đầu sạch nhà bọc kê máu ôn đường chân cũng lệch là hỏi chẳng ở tiêm thì ở tình tinh tế xong ở dồn vình đầm bay thơi lồng hạt cao mùi tiết trong rớt đầm lại ít y kỳ nam mùi bà sân chia chùm nôn cũng lệch chẳng quy nâng xa mai khá nít nút kỳ ở phần này bật xa này bật nình mật xa mai này nình mật chẳng ở tình tinh tế cứ ở dồn dồn là nắng mùi tiết nít có ở tình tinh đấy cứ ở dồn lịch khá công tên nhé bông khai ôn sụt để sàn tên nhưng bông tiêm tiền ôn dô là thà bà sân chỉ ôn thơ mảm thì lấy tìm mua dân sắc xa mảm thì bột cho chẳng bà sân chỉ kê trong bột chùm nôn cầm phát ta kê bột mệt nhé chẳng kê thà đầm bay bột chùm nôn cầm phát cư ôn thơ cả bột này bật nửng này bật bột này đi mật nửng này đi mật mình này thà mất anh ấy bông xu ôn được không tìm mua nhẹ nà kê chìm lại bật nà kê chìm lại bật này bật này bật cư phát đã ọt miền chạm ớt nâng này, nè cái này bật pi nè nâng A chế này bật nâng này ok, chẳng dân thay A ní chế này bật bước vì ớt miền y nế nè đó ớt miền y cái này bật cho bông xuân pi nè nâng cái này bật pi nè nâng này cái bật nâng này xe chế này bật trầm trời chẳng bông thay xe ní chế này bật chúng kê như vậy thà đầm bay bột chùm nuôn cầm phật nè đầm bay thơ cả bột chùm nuôn cầm phật nó cứ ôn trời giờ bật bột bật chúng mình đây thà nào cái bột nào kì á bột xè chân hát kê từ tụ ban là tập hò nè vô lẽ kê từ tụ ban là tập hò nâng cảm động môi tiết kê như vậy thà nị mất trong phần này nị mất trong bột một phần này nị mật chúng là cái nị mật là cái ổn bay y cho khang đấy là cái nị mật cứ để y cho mình đây thế ôn trời giờ nị mật nâng nị mật đôi khi nước mọc bột vào chỗ khi nè bên nước ôn nâng từ tụ bán chầm láo thì thằng ngọt nè
chắc ôn chập y chân cái ta chân cái cào giờ lấy chập y chân cào chân cái ta cứ ôn con để giờ bế từ bột đầy mất chân chầm lại nâng ấy kia hai tháng còn mang thì bốt chùm nôn cũng lệch xua lên chứ đọ bên cái thơ mệt đọ cứ cái thơ đôi khi á đọ cái thơ đôi khi thế nè chùm kèng kèng chăm tiệt bông vờ cầm tờ bông vờ lấy đáp lửa lửa Okay. Ta to tiện chẳng chứ đầm bay thơ bằng màn thì đỏ vinh ta cái thơ mệt nè ở lấy dân chố nóng bằng màn thì đỏ đầm bay đỏ chùm nôn còn plát ta cái thơ mệt tử chẳng đôi khi tề thơ đôi ả bộ cũng chẳng ôn con tài quân sẽ nhả đỏ đi chồ được nóng đi mắt hay quân sẽ nhả đỏ đi chồ mà nóng đi sần màu tuần ấy chẳng phải ôn quân sẽ nhả đỏ tới vì tay chị đỏ ấy lại nắng khai đi chị đỏ ấy đọ xè chấm cứ ôn cho phải bật nè phải bật cứ phải đọt miền y chứ mình thay cho phải bật à nó mọ đọ xè nè chấm kia là tụi bạn là tập thò đi vô lấy toán đấy nè đập bê phải nỉ mất bên cái thơ mất phải nỉ mất anh ấy bê ý và tụi bạn sẽ nhả đọ ôn cho một con trâu mà này hả đọ con đường bột đó biểu trình đọ chấm chỉ hai phó có cái giấc bê ý nó tự đọ đề ý nỉ tại mà đóng cái chập y trên cái chỉ cái tá kia là tụi bạn là tập thò mà đồng nè vô lấy chẳng bông sơn nồng bơ ao tận tinh tế ham tận tính còn là ao vô ha bố cái thơ mất đọ cái thơ mất bố cái con là giờ bật bột bớt hai nị mất bột nị mất chẳng nè đọ cứ cái giờ bật bột đọ bớt hai nị mất cái giờ tự đọ nị mất thò mà đà tề đọ sai thò mà đà là bọn toàn từ mục tiêu để bông ao dương từ riêng môn đồng hạt tru tru nhé của cả lạc màu đấy chứ dương riêng mai riêng cả lạc máu dương từ thơ lồng hạt cả lạc màu mình à lỡ mà nhưng chơi tràn của xóm ấy nè xu lang vĩnh tịnh môn đường châu mê riền ta chùm nôn cầm phát miên phần màn tầm rồng miên pi tầm rồng ok chùm nôn cầm phát miên pi tầm rồng ai kê khá phật kỳ nất nâng tầm rồng trái cao miên ok ta tầm rồng phật kỳ nất miên riêng đôi mặt đạch bay cho tầm rồng trái cao miên miên riêng đôi mặt đạch ok mỗi tiết ta y grace ma man đọ muối y grace ma đọ muối cho đầm bay ra chùm nôn còn plech lách ta có buôn cái thơ mệt tử bắt đầu sáng chỉ sáng bá hay bắt đầu sáng sáng nhà ok bà sân chia chùm nôn cầm lạch pi smile khía tá kê trong rộng đầm lạch ích y kỳ rất tá kê ạ có buôn kê thơ mà chữ ai bất smile bất nì mật smile nì mật ok chẳng chè khúc khía nế à vầy để bóng xua cứ sật tay chìa vầy để bà nè khăn ông ca đọc sài lùm hạt bà lòng tặng ọ chẳng thử vô tặng ọ nâng bàn ôn tặng đọc sài lùm hạt nế thò mà đà bình tỏ ok chẳng dân mơ lòng hạt dân từng ọc nìa, lòng hạt tí mùi, ôn an xùm nùa, kê tha chố kẹt rần nìa kẹt ở dân kẹt rần nìa sật. Rút sở xế là tập hóa chia tùm rống bịch kỳ nật, chẳng bông xua dân tha tùm rống bịch kỳ nật, tùm rống mệt. Tùm rống mệt mệnh. Sớt mà nè, á, bốc, bầy y. Nâng ngày đại á ní kê hạp này ấy. Bớt, hai bế chân này. นี่มัดนี่มัดนะผ่ายผ่ายปัดนึงผ่ายนี่มัดต่อโอเคจังยังจับดาวบ่งโยลมหัดนี่มาดอกสไลด์คลาสให้ลมหัดคลาสบ่งอดดอกสไลด์เด้บ่งตกเอาจังเธอខ្លួនឯងนะแล้วบ่งบ่ก็យើងมาดอกไหนนี่บ่งเด้จังลบอดอ่ะอดอ้ายลบ tôi lại tới cào mà ok tôi bảo luôn ai đây tạ ok mai đây tạ ok chẳng khi dân chui bật mù thì tới chẳng thấy bong rồi dân tích là ngày bật mù sấn nơi đây đã bong rồi dân từng ở khi dân vô hái chẳng dân vô mà riêng thưa từng ở khi dân
ឥឡូវនៅក្នុងនេះបងកែលំហាត់ខ្លះហើយលំហាត់ខ្លះទៀតបងទុកឲ្យយើងធ្វើជាកិច្ចការផ្ទះអញ្ចឹងអានេះបងលុបចោលសិនចុះបងកែកខឲ្យសិនសមហ្នឹងទុកយើងរៀនធ្វើខ្លួនឯងតោះអញ្ចឹងយើងមើលទៅអស់គ្នាយើងមើលសំណួរគេសិនព្រិចឲ្យធំតិចទេជួយបងជួយព្រិចឲ្យធំតិចសិនខ្លាចយើងមើលមិនឃើញតោះអូកូឡាឈើណាគ្រូអូខេខ្លាចសោះខូចភ្នែកចឹងព្រិចឲ្យធំឲ្យបន្តិចសោះថាបើខ្លាចសោះខូចភ្នែកចឹងពេលរៀនតើសោះដេចុះកុំមើលមិនបានអត់ខូចភ្នែកតោះអូខេចឹងយើងមើលសំណួរគេគេឲ្យយើងធ្វើអីណាសំណួរទី1គេឲ្យយើងគណនាសិតសិនអញ្ចឹងអូនដាររកសិតឲ្យចេញចម្លើយសិនអញ្ចឹងដើម្បីរកសិតអូនត្រូវមើលថាសិតយើងមានរៀងដូចម្ដេចគឺសិតរបស់យើងមានរៀងគេឲ្យមកនេះ a 5 + នឹង 3e + ឲ្យ 2 + e អញ្ចឹងអូនមើលជំហានទី1អូនមើលសញ្ញាកន្លែងនេះលេងសិនសញ្ញាអីសញ្ញាកន្លែងនេះសញ្ញាអី + អញ្ចឹងមកដាក់ចម្លើយមកមិនសិនអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើវាអូនមើលឃើញចម្លើយខ្លួនឯងហ្នឹងមែនទេមានអ្នកខ្លះមើលឃើញចម្លើយហើយអញ្ចឹងបងដាក់សំណួរមកវិញសិនតោះកហ្នឹងហើយមានអ្នកឆ្លើយចេញប្រាប់ដែរហើយតែយល់ហើយងាយហើយលែងទៅជាលំហាត់បាយអញ្ចឹងសំណួរទី1គឺអូនត្រូវអឺមកបងបញ្ចូលនៅលើនេះសិនដើម្បីធ្វើវាអូនមើលតម្រងទីតំបងអូនឃើញសញ្ញានេះបូកអញ្ចឹងក្បួនដែលបងបញ្ចូលជើងដល់ដើម្បីបូកចំនួនកំផ្លិចនឹងកំផ្លិចណាចំនួនកំផ្លិច2អញ្ចឹងតើអូនធ្វើមិនទៅអូនត្រូវដឹងថាណាគេផ្នែកប៉ិតសិន5នេះមាន e ហ៎បងណូតឲ្យឡើងវិញណាប៉ិតគឺអត់អីប៉ិតគឺអត់អត់មាន e ទេតែបើនិមិត្តនិមិត្តមានអីនិមិត្តជាប់អីមានជាប់ e ណាអូខេអញ្ចឹងអានេះអត់មានជាប់ e អញ្ចឹងគេហៅប៉ិតហើយហើយនេះមានជាប់អីចឹងគេហៅនិមិត្តហើយចឹងក្បួនគេថាម៉េចក្បួនអូនត្រូវយកប៉ិតបូកមួយអីបូកមួយអីបូកមួយប៉ិតហើយអូនត្រូវយកនិមិត្តទៅបូកមួយអីបូកដកបូកដកនិមិត្តមែនទេចឹងបើសញ្ញានឹងសញ្ញាអីចឹងគិតតាមនឹងហើយចឹងអូនទូទាត់ធម្មតាទៅ5នេះយកមកបូកមួយ2ចេញហ្មងម៉ាន7ហើយបន្ទាប់មកអូនយកអានេះមកអូនយក3e + ដក 3e + ឲ្យ e សមហ្មងអូខេសប 2e ចប់ចម្លើយយើងប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងមានន័យថា7 + 2e អញ្ចឹងបងដាក់អូខេអញ្ចឹងស្មើតហ្មងតើស្មើបន្តអូបងផ្លិចមិញបងចាក់ពីលើហ្នឹងទៅតតានេះទៀតហ៎ចាំតិចសិនអូននាំឲ្យវាមកក្រោមហ្នឹងមកណានាំឲ្យសិតមិញបងបញ្ចូលមិញហើយហើយនាំឲ្យសិតស្មើណាអូន7 + 2 e តោះហើយចម្លើយយើងប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងយើងសួរទៀតតើសំណួរទៅមុខគេថាម៉េចហើយតើយើងគួរតែធ្វើឬអត់ណាសំណួរទៅមុខគេប្រាប់យើងថាឲ្យតសេវាជាតម្រងឲ្យគេពេជ្រកណិតអញ្ចឹងតម្រងពេជ្រកណិតមានតម្រងមកទៅតម្រងពេជ្រកណិតគឺជាតម្រងដែលមានសិតស្មើនឹង a + be អញ្ចឹងមានន័យថាពិតនៅមុខនិមិត្តនៅក្រោយណាឲ្យពិតផ្នែកពិតនៅមុខផ្នែកនិមិត្តនៅក្រោយតើយើងទៅសេបានតម្រងនឹងហើយនៅពិតនៅមុខពិតអត់មាន e ទេពិតនៅមុខហើយអ្នកដែលមាន e ឲ្យនៅក្រោយត្រូវនៅត្រូវតម្រងហើយអញ្ចឹងមានន័យថាយើងអត់មានត្រូវធ្វើអីតទៀតទេចម្លើយយើងគឺប៉ុណ្្នឹងតែម្ដងយល់ណាតោះដាក់ដូចនេះមកអានេះអូនមានសិតសេតបានណាដូចនេះតោះអាមួយទៀតចឹងគ្នាយើងសុំឲ្យបងសុំគ្នាយើងឆ្លើយវិញបងឡើងធ្វើឲ្យព្រោះវាស្រួលទេតោះគ្នាយើងឆ្លើយចម្លើយខតើខស្មើប៉ុន្មានប៉ះអ្នកណាអ្នកនឹងធ្វើបងមកបាយអ៊ី
rom so thiên nị cá bông tập nị cá on thơ lồng hạt kho tịnh má khó xong anh sẽ ba lần bốn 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 bay y trầm trờ bốn bốn bay y sùa lấy đừng coi bọ ở đừng coi bọc lấy lên đọ lấy lên chứ ngay nâng này ta vì toàn đo lành bạ chứ ngay mấy đinh từ bóng cứ xua từ tầng ngọt này học cái chỗ đo cái đá mình chạm đầu tầng từ nữa chẳng ai bàn bọt trong ở dân châu riêng nơi quê đại kê châu đo cái đá mấy đinh này ở dân châu bị đám xua tạm tỏ ok chẳng khi dân châu lại nó trao cái tiết bóng nằm vô lòi làng vấn thà hai tay bàn chiếc khi dân châu lại bàn thà smart là buồn bộc bảy ý nằng nè nè hạt phát cứ ôn cho bất bộc mùi bất hay nỉ mật bộc mùi nỉ mật bất dương mán bất dương cứ nẹ đọt miền ý mình này thả bảy hay bất nít mán bất nít bảy chứ mình này thả ôn cho bấy tự bộc bảy bộc mùi máu bảy bộc mùi tự chí buồn nằng ảnh nè bật tọp máu ôn khơi nhờ nít này nỉ mật cứ bộc pram hay nít cứ nỉ mật bà nít đọ bì chứ mình này thả bộc pram nằng đọ bí vì sao bây nâng ai chùm lão dân phân nâng nế chọc ta bên tó bông bạc tờ mơ lùm hạt nế ta mình lùm hạt nà để ôn xô nông bởi thơ rưu gồm bạch thơ tế tục thơ cạch ca kết thằng ọc nâng rưu môi gò chòi bông ca nè môi ai môi tiệt chì ruồm ca nè bờ ca nè ca ơn môi tiệt ta bật hạ bao nhiêu tục ở nắng thơ cái cha tiết tiếng ốc bông cà thơm ơi cái nông trong đi ấy các bạn cho ai cài môi nè cài khơ đi nè cài khơ năng nữa cài khơ hay ngờ pi năng hả ok cho tiền cho bạn ấy thì cài tiền à lấy cài ao tài cơ bá này anh đi thon mà đá nè anh lấy bông bự rồi ào gì nè cài để cho mà cho gì cài cho cả bông cùng cài off với cài smile lấy cài smile cái này bông cài bơi dương thưa cái cài tẹt bơi cùng sai lờ rồi cứ cài off dương là này thưa à lấy cho đi bông đạn cho bông đầu cho nên đi chơi cơn đấy để ra bông to lồng hạt bao giờ này bông trăng to mới bật thiền ok để bật thiền dơ mà lớn này bông đạn cơ món à tao bên tụi sẽ nó chân cá tao lấy chứng minh cơ sập mà nâng pi pon đập muối đỏ áo đỏ muối đó pi pon đầm vậy ý chẳng ôn kịch ở chlap ở đứa nè ôn kịch tha sinh nhạc đỏ nè ôn thời quân bật liệt màu chẳng phải quân bật liệt với tay chị ấy ôn tay chị mẹ tay chị bồ cài chẳng bên đây thế cái này nâng việc khai tay chía bồ mùi thở tọt mắt sinh nhạc đỏ nè quân bật liệt tiệt đỏ quân bật liệt mà tiết tay chị mẹ đỏ bạc đỏ tay chị bồ tiệt chẳng bên đây thả bố pi pon đầm vậy ý chứ ông chẳng đang cần tạo ông dơ lệch nè từ tu tuột mùi lệch nè ông mơ lệch hàng mục nè chứ ở tòm ăn thử ấy cho mình này tha pi con đọc của mùi nó bật rư con nị mật bật chẳng không nông pi nè nè cái bật nè cái nị mật mùi đi bật chẳng mình này tha pi con đọc của mùi nó từ bột mùi mùi vậy chẳng pi con đọc của mùi bột mùi mùi chân mẹ chẳng mình trời chánh pi con đọc bật tờ này chẳng cả lấy nít bông đặc khá chùm nào dớ cứ trời mà nâng bí phón đọc bẩn và tọa mát ta tiệt nè nà tiết để dọa bàn ọt toàn bàn tư tọa mấy dân tư tọa ở đây hào vậy ở đây mấy kịch hào ấy ná nó sao nà kê nó sao lấy màn bí phón đọc màn bí phón đọc lấy dương sư thập bí phón đọc mấy ai tư tọa mùi kê ọt ọt miến chứ bọn miến chứ lo mà quên tờ miến ai thử rồi nữa chẳng biết trời mà bị bọn đọc bớt bốc bị bọn đọc rầm bớt ý ọt mình càng nghe thơ tục màu bình đại rồi nữa thằng ọc nế
Vô lên nè. Vô. Ta. Vô. Vô hai bên này. Ok. Chừng đã được nít má. Trẻ hai. Bột đỏ chùm nôn cầm phạch. Chẳng mình dương riêng lồng hạt mình nâng tăng vào màn thị bốt đang vào màn thị đỏ. Ở lời dương trai cho đo màn thị cùn. Chẳng sử nông bơ tình ọc nế. Cách cả tết thứ. Lệ ná. Cớ. Khớ hay nắng ngờ. Cách cả tết dương bật năng. Ta. Nè nà thư trong vừa hai cái thư tớ. Nè nà trong tục sân cứ chấm thơ ai có bàn. Ta hả lời lệch bì. Lệch bì dân tẹt tên tên nâng cái lại đi. Ôn khơi cái lại ní cần sao mày. Lại ní chia cần sao. Hai ôn khơi mà đồng ní. Chia cần sao ông tiệt chấn cần sao ông ní. Chọc khá niệm đôi xa nhà ấy. Kì ạc đạo xa nhà chứ mình đây thư xa nhà ấy. Là ngày kì ạc đạo như này tha vi chia xa nhà cùn. Chứ mình đây thư ôn trớ thư mạch tử. Mình thơ mệt, lâu bông đập riêng mê riêng ảo sân. Đã bay côn chùm nôn công phách, nâng chùm nôn công phách cái thơ mệt tờ. Mình thơ ấy kéo với côn bình liệt hay bột đỏ như thơ mệt đà nâng ngay. Bốn cứ côn bình liệt, nâng ngay côn bình liệt thơ mệt đà. Chẳng bông sông ham đôi khi nế, bông sông ham tình tính rút bà mồn. Né, ảo anh tình như tầng ọc, tầng buôn nâng ảo anh tình, ảo dô tầng ọc, thở riêng dô. Lịch bay ní kết hai bà sân chỉ ôn trong thơ mạm thi cùn. Nè dân chỗ đó mạm thi cùn nâng tay cái thơ mạch tờ. Có bốn cư cái trâu dớt. Côn bình liệt cư mình ấy tha dược á côn mùi xè. Bây á côn mùi xé bà tọa má dược á côn mùi đề y đi. Chắc á côn nâng xé chánh ấy. Á côn nâng xé chánh á xè. Vô nở. Á côn nâng xé chánh á xè. Hay á côn nâng đề y chánh ấy. Chánh á đề y. Mùi tiết ôn dược ấy tiết dược ấy tới côn đỏ. Cứ ôn dược bê y nè tới côn mùi xè. Bê y côn nâng xé cư việt trâu chánh. Bay say nè. Bay say e nè anh. Ru hai ông dân nè kể tìm kundit yok a bay e nè tìm kund mui. Day e chung bay e kund day e vĩ tay chị a vĩ tay chị bay day e gray jet. Yole nè e ba e vĩ tay chị e gray. Chung e gray sma man, the young rin hao y mân mua check note mân yo. E gray sma man nè. Ya e gray trơ sma dog mui. Tuan? Chẳng ôn chăm nè, chăm thầy được nông mê riêng complex y gà rê cứ sma đỏ mùi. Tại bởi cái sửa y sma mán ọt đăng này bởi nhóm đăng nhóm khai chi nẹ pra chay. Rù nẹ pra cót bóng cao chùm nôn nị mật đi là nông cô bùng nó bóng cao ở bàn y gà rê sma đỏ mùi nàng ai. Tỏ ôn dô bị thay nị mật đấy, đứa chốt chẳng. Vì mến chơi chùm nôn bật đấy. Chẳng cái chăm bạch pra bị thay nị mật thầy ấy nè. Chẳng tất tiệt bê y con nâng đê y mấy vị trời chân bê đê y cả rẻ mày nót mấy nhá. Chắc bông bàn phụ dụ chân thả y cả rẻ nít sma mạn. Y cả rẻ sma mạn. Y cả rẻ sma đọ mùi. Chắc mình này thả đọ mùi nâng từ con nâng bê đê. Vị trời chân đọ bê. Tên nào hỏi. Vị trời chân bọ đọ bê đê chạy. Rồi. Ta. Vì tớ chẳng đó bày đèn chẳng. Chẳng cái này ní kệ bàn từ tụi bàn đất thò lý màu nè. Đó bày đèn nâng anh. Bàn mà bị kẹt cùn. Tại bọn ai tên như bông khoản đã ai ôn dô thế. Đã bày cùn chùm nôn cầm phách. Nhưng chùm nôn cầm phách cứ kê cùn bật liệt. Cùn bật liệt vì ở hai bột đỏ chỗ khí hảo. Chọc. Ất miên tầng của anh tên rụt của một nâng tê. Khôi khô các bạn ở hai. Ta chẳng dương tầm mơ lòng hạt mình. Vô lên nè. Côn bình liệt, đảm bây côn cứ, đảm bây côn chân ơn gồm phát tùm rộng bạch kênh nát cứ kê tra côn bình liệt hái tu tọa thò mà đà tê, tọa chư cơ bà lê. Tỏ hả lời dân chạp đá bông cài lồng hạt nà mùi không chân ơn lồng hạt này chứ. Cài... Tỏ hả dô mau tăng ọc sân mạng. Tỏ dân mơ lồng hạt lệch bí. Là bông cài kia nha chứ. Bộ dương lưu xâm lệnh cực ra ôn. Ta. Bây ạch dô xùa. Bông đã tha chùm lào ấy. Ta. Lý dương chuyện bật mút sân ôn. Bây bông phải dô dương bật mút sân. Bây giờ ọt chúa bạc mút vô mà xua quên. Ta,
Ok, chân dương chập đá, đó sai xin lúa, cỏ. Lịch pi mà. Ta, pi. Chân dương mơ tự ngọc nế. Xin lúa kê cái trong bàn ấy kê. Xin lúa kê cái trong áo dương kẻ này sật nè. Ta sật mà màn. Hai bắt đầu bị dân kẹt nè sật hai cái áo dân đã xây sật nâng chia tùm rống bịch kênh đặt tiệt ta chân dân score lấy nè tùm rống bịch kênh đặt cư tùm rống sật mà A bốc bề y sật mà nâng A bốc bề y miền này thác bất bốc A phần này nị mật màu bất bốc nâng nị mật ta ở đây dân chạp đàm dân kẹt nè thò mà đàm á bông áo dân thư ấy mình đậm bầy quân là nắng má dân thư mệt đậm bầy quân kẹt sao nè anh ấy cái sao ông tìm mùi chứ ôn quân bật liệt ôn dọa bay nên từ quân môn nè ôn dọa bay nên từ quân bật liệt để ở bật liệt nên cái sao ông tìm pí á giờ lại bay nắng giờ từ quân bật liệt cho mùi nên cái sao ông tìm pí chứ mình đây thay dọa bay quân mạnh là dọa bay quân nâng rực pí tọt má dọa bay quân nâng đỏ ì tọt chập đàm ta khơi màn chứng dương đã mất nòm áo tọt chứng bay quân nâng rực pí chân màn nón chánh bay rực bì bay rực bì tọt má bay đứng chơi từ con mùi màn tiếp mảnh chân dọc bay con rực bì chánh bay rực bì tọt má dọc bay con đường ấy đó đó y bông bây giờ lại chứ chứ bay con đường rực bì cứ nơi tọt bay rực bì từ đài hai bay con đường đó y cứ nơi tái chánh đó bay y nhá ok chân dừng đã má đó bay y đó bay y ta bắt đầu bị ôn giờ lệch bay nắng từ côn bật liệt cái sao ti pi hái ôn trời giờ mình tiết để toàn bàn côn này kia toàn bàn côn mình nè tiết đâu cứ này kia mà đó cứ y mà đó chẳng ôn trời giờ y từ bật liệt mà đó chụp vần đi đây rồi lìa ở hay thì tiết ở lìa ở hay ta viết chân nhà nắng máu hay chào mày chưa tới từng ở cô sẽ xả mày đi đấy chăm tí chứ miền này cái cọt ở toàn hạt trái hả ở vị tây tan xùm rúa chứ tây chứ giờ cái kéo chụp chăm tí mẫn dương giờ bay ní từ con muối rực quy hai con muối đỏ y tiệt mày đấy dương giờ bay con nào để máu hay giờ một con mò để tiết chân màn ổn mà sẽ làm cái chân màn mình bay ok nom áo bị tơi chịu bay rực bí đọ bay y đọ bay y tập từ một tiệt má ôn chập đam giờ mà nè tiệt từ tuổi toàn mà đó tập mặt chân chân mặt chân tăng trung tăng trung nâng công tơ thơ xí đó bay y tả chân dân tơ một điện mắt tọt má ôn trời giờ mà tua tiết để giờ toàn bàn cốn cư này kê bao nhiêu giờ này kê giờ y mà đòn nè chẳng y giờ từ côn mùi này kê mà đòn y côn cho mùi nâng tài nữa côn nắng rực phí hay là côn nắng đỏ y đi màu toàn ấy là nắng ấy nhưng hai là côn bật liệt ok ta chẳng y côn nắng rực phí bên đây ta tránh rực phí y côn nắng y lang được chữ y ấy anh ấy con mắt ban này chia rước p y ạ đập p à y nè y ní do một con một y ní lan được chữ y ấy độ y ấy y cái này chẳng y rước p nơi tại y rước p dài chẳng ôn cho lọ màu đã thá y rước p độ bốc bốc y rước p
rồi có bông đặt y nơi cơ rồi bên bà này bông đặt y nơi khẳng cơ rồi bên nhé bỏ trong đã nằm một cho cái lại y cái này nè ôn kết ở hai món của bà này nế bông xua dương tha ta y cái này xa mà màn được ngọt làm với y cái này xa mà màn y cái này nó bị xa mà nó đỏ mùi thở gất chứ ôn kết ở hai món tới đỏ hai bà nâng ạ đỏ đi tiết chân ấy kì đỏ bà đỏ chân ai thì bột chứ mình này thác y cái này là ngọt lắm ạ vì thở chân bột mùi tại mà đỏ vô nở chân cái này bông mình sẽ đặt thác bột mùi vô nở rồi cho bông xong rái trong xong rái đi trong cặp cặp mổ này ok và cặp hai miên này ăn vô phải bông mình bông vô lên lớn luôn mà nhé hạ à, bột mùi nó chanh mau pì nè bột mùi nó ban mau pì y cái rẻ cái lại này y còn y với chanh đó chỉ y cái rẻ chẳng lại này đỏ y cái rẻ màu chẳng y cái nó bị sao nó đỏ mùi chứ đỏ bạc đỏ tiếp với chanh bột chẳng vì tôi chỉ bột mùi thêm được đó chẳng chừng nào chứ ở toàn mình cho bây dân thưa cả bột mà bột này nè để bột bán nên ai bột nghiệp bán cho mơ mơ nè nè bắt bột mùi bật anh ấy miên y ở miên y cái hạt này bật đấy anh ấy ở miên y đấy cái hạt này bật đấy chẳng kia giờ cả pi nè nó một bột của chỗ nghiệp ta xưa là pi nè nó bột nghiệp cao đó vì bột ở cao và bột một cá tục với chiều vùng của chỗ tới ok bột một cá tục với tay đá tục đồng rộng chiều vùng của chỗ mà chẳng biết tới chi sớt smile vì tôi chỉ rất mà nắng tôi xem màu bình thường ấm mắt rất mà nắng bấy rực phí tọt mắt bột mùi như mình đã màu bình máu bột mùi hay bông đã vùng ở chỗ mà đóng chặt cũng ai nhẹ nhàng chờn đấy cũng ai nhẹ nhàng mùi đẹp xèn lỡ pin nãy vì tôi tuột khi hào vậy bất nừng bất nè ọt y nừng nè ọt y tôi tuột khi hào lỡ ôn tâm mơ nè đại miên y mà đóng thời tôi tuột nè miên y nè cái nè miên y rồi pin nãy mày này pin nãy miên y được khi thời đó tại vì nãy nó sụp bột khnhiệt cao đất à mùi miên rưng à mùi ọt rưng bột khnhiệt cao đấy chứ mà bột khnhiệt cao ôn miên sệt thừa ấy chia cái ta chập ấy chia cái ta y chia cái ta nâng ngày ôn chập y chia cái ta vô nữa dừng chập y do chia cái ta tay mà đòn trong viết tay chia mạn viết tay chia đã sinh nhạc bột á bột áo rưng quý cái ta mạn rưng quý đỏ ấy đỏ bấy hai cái ta màn về nhốn nịt dương chập ấy gì cái ta mình chập y gì cái ta chứ nhưng đã mặc y chập trong lòng dương phần nào đặt được nick luôn ai nhé chú đặt được nick luôn ai không bất ập tay ta ok chân to nát của dương này nắng chân xua tiết tha ta lồng hai ai bình chọc bà nót cái ao dương được xe cho tham cùng cái ao dương là xây tầm rồng bạch kinh đất chẳng xua theo tầm rồng bạch kinh đất tầm rồng mệt tầm rồng bạch kinh đất cứ tầm rồng sát ma nắng á bột bể y đại minh này thế nè ở bất nơi múc hay nị bất nơi cào ta bao dương mà đóng đích bất nở bất cứ minh này thọ minh y chẳng bất nở bất đây mày nè hai nị mất cứ nè này chọp y chẳng minh này thế nè chọp y cứ tầm rồng nắng trời gầy chẳng dọ minh thưa ai thiết tế chấm nói chẳng chọp bất nở vô nở tỏ dương tay sơn đồ bẩn tóp khò khò bộ dương trong thuốc rồi chọn bông cái cái món tỏ đây tập bài ở chùa ban được ngọc nè ok đây cái ai tỏ khò tập chùa phải áp ôn đi nấm bơ trứng cá bảy cái bông cần thải dương ở chlap cái tại bảy cái lát cá cật nó khò hỏi chứng nè chẳng bọt đơn thà dương cùng đặt bần nè mình tái phê xua thơ lộng hại tất khinh thơ ban trốn cái gì nè khắc nông nâng bậc cài ta bởi dương ọt dương cái này nhé xong xua nế làm bậy đơn bọn đơn xa mạng tập hiệp dương tỏ ở lỡ lộng hạt ní ôn thở thơ mạch lộng hạt ní chung hiên tí mũi cứ ôn quân bà liệt bì nạ ní sần bì nạ ní ôn quân bà liệt hào chùm này à ní vẫn cứ ôn thua tam rô bù môn á bột bề ý nế ờ xong tớ à bột bay lực chia cái này đồng chạy từ nè từ nơi chứ ôn này viết tam tùm rúng à bột bay lực chia cái này rút một à bột bay lực chia cái này smart ấy smart à cái này bột ao pi đong à bê bột ao bê cái này nên cái chia rút một được bao nhiêu toán chứ mà đây thằng này cái tu à
này cái tu á mơ mơ này cái tu á a cứ lệch mùi hay chắc tu bay cứ này kế cứ này kế cứ pi e tao nữa tu a cứ muối tu bay cứ pi e chắc on chân này viết tam rút muốn từng ở này má ta rút muốn từng ở nâng chân mà chấm nay chả pi nè đi vĩnh ta pi nè đi ca nghe viết thời thơ ấy pi nè đi ca nghe rồi bảo viết cứ on thời quân liệt đỏ mùi quân liệt để bông bây giờ mình chắc cứ on cho pi nít mà quân cho mùi nè đỏ muối và tọt máu quân cho mùi nắng anh này tiện toán ta giờ pi thì quân từng ở này quân từng ở này má chân mà cứ viết thời tránh đỏ pi con nằng ở pi con đỏ mũi bị trên đỏ pi vậy hai pi nó con nằng ý bị tay chế bố pi vậy toàn đấy và toàn máu cứ on trai giờ này kem mà đòn on trai giờ anh ấy mà đòn cứ giật y đi mà đòn máu chẳng y nó giờ từ con mùi này kề y nó cứ on trai giờ từ con đôi khi nhìn chẳng cứ con nằng cả sao từ ngọn này máu trong mình này thế giật y con nằng đỏ mũi toàn máu giật y con nằng y trong cái trai chấn đỏ y hai đó đó được bố bố áo y cái này bố y cái này tọt mắt chạm ôn tu tuột cật tia tơi thay y cái này đang chân ấy nhé hai nếp bị châu bị tam rung của mồn tạ trong mình bông bị châu là hai giới nhưng thưa ca côn do tay mày đón nom ai sét tạ nom ai sét mà ấy rất smart chặt đàm pi pi nè giờ từ côn nâng đọ muối chân mán chân đọ pi hai pi đi đã dài lắm giờ từ côn cho muối nâng y máu vì tay chân bốc pi y bật tọ máu y nè y nâng từ côn cho muối nâng đọ muối máu vì thời chân đọ y bật tọ máu y nâng do một côn cho muối nâng y đi chân máu vì tay chia chân y cái này chân bốc áo y cái này bông đạn sầm rải sân chót xin rai mà đông đi sân tọt mắt bột tiệt mình phải liệt anh ấy ấy nè phải liệt anh ấy từng ấy từ tụi bạn là tập hợp bằng năng này tọt mòn bột mắt bột ấy rút muốn bao nhiêu anh ấy mà như kế a à, bột bay lời chia kề chẳng việc khai đi chị ấy a kề vẫn cứ mạn môi kề còn cho mà từ sáng bây giờ khai đi chia môi kề bột ấy pí côn nắng muối côn nắng pí mà nè hay bị tọt máu bột ấy pi cái này nè tam tùm rung để on the same ban dual pi mà đồng nít mà đồng nít máu chứ chấm nói chia mà tọt sao mạnh cái này xong chia cắt do tam bị đồng tới pi con nằng muối hay con nằng pi lan đi chia màn con này hai tam bị đồng nè tới chia buồn chấm bụng đã thế muối bột buồn ý muối bột buồn ý bột ấy pi y cái này mình cái này nó lấy đặt cái này lời mình tiết á pi y cái này nè cái này nè lấy y ạ thêm y cho phó phải lấy y giá ta lực ngọt nó chia cái này mà tỏ thầy dọn ngọt nè toàn ấy dẫn chứ nửa xe ban ha vậy mình ôn con bà liệt con bà liệt mà đông đi mà ôn được tụi ban tập hợp ôn cứ bật nè mình thử ấy và tọp máu mặt đồng ní cứ ốn ta xe bán phần ní chứ càng nghe ốn thời thơ ấy tiệt càng nghe ốn mơ mơ nà cái thơ ấy bán dân thơ y cái đấy nè dân đăng là y cái đấy sma mạn y cái đấy tu tớ sma mạn đọ môi mà nế chứ ốn chốc ta xe y cái đấy nắng ốn trơ ta xe thả đọ môi bình chứ bông tha sật xì mong krom krai chứ sật dân sma mà chua tiệt máu small man nè cái lại y gray nó small man ổn từng ngọt nè hello y gray small đỏ mùi nâng ngày y gray nó cứ small đỏ mùi chấm bông đại do tại mệt đó chấm cái lại y gray nấy bông chụp được xe y gray hái bông đô viết tới chiếc đỏ mùi mình chấm cái lại nè bông xua dương từ lẽ cái này mà ai lịch pi mà tới chiếc pi đang làm tới chiếc màn pi đang tới chiếc màn pi khai chia mán buồn đó mày nè pi khai chia buồn chứ ta lẹ cái rẻ mà ao y tiết y cái rẻ mán y cái rẻ đỏ mùi chứ mày thả buồn con nặng đỏ mùi hay buồn con nặng đỏ mùi khai chia mán buồn con đỏ mùi khai chia đỏ đỏ buồn toàn đấy toàn đấy nên giờ
bà tỏ bị ôn ban bà nâng hát ôn chập đàm thư ca tu tuột cho tay mà đón tờ ôn tu tuột ha nà kế đại tu tuột bán này bất cho mùi bất nị mất cho mùi nị mật màu nế nè nè ọt ý tu tuột mùi nè ọt ý hai nè đà miền ý tu tuột mùi nè đà miền ý tỏ chẳng nà kế đà miền ý khá đại tu tuột bán ôn hay ọt ý nè ọt ý cư miền lịch đọ bí hay đọ muối muối hay nâng đọ buồn chẳng lấy từng ọt này cứ tuột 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 cái bàn từng ọt đọ môi hay bột môi ọt hay ọt hay ọt chẳng đọ pi đừng đọ bốn lại được chị đọ mà đó là mùi chẳng chẳng nói được ôn này nắng sệt bỏ dưới trời xe mẹ đọ bỏ mùi xe đọ bỏ mùi tới tiệt máu bột bỏ mùi nâng ngầy nè nam miền y ôn tu tọt cho mối nè đại miền y mà đòn tò nè nam khang miền y dương tu tọt mối khnề chớng anh ấy dương khơi miền y buồn đi còn miền y đá chớng ôn tu tọt tới anh ấy tu tọt mối khnề với trời nó sao mà sao mà y hay mà y nó mà tu tọt cho mối năng ạ buồn đi tiết mà y bột buồn y tới chia pram ấy pram y chớng ok, chẳng bột áo pram y chọc ấy, chẳng nào dưỡng bánh lắm đôi đi hết thơ bàn ấy bánh lắm vô nở chẳng đảm bay con chùm nguồn bách kinh nất cho mối nên chùm nguồn bách kinh nất á ôn trời con bà liệt vỉa con bà liệt vỉa mà đó mùi à nà châu đúng muốn gọi viết châu tư anh em mình cho muốn tê bật liệt viên lên nhở chỉ thọ đã buộc sợi con mũi cái dương bật liệt bàn vận tai bật lang sợi con pi rồi sợi con bấy cứ ôn tập pra pra rồi muốn bỏ sợi con pi này sợi con bấy nó dần ôn tiêu hoa để chéo với cho tầm rộng à bộ bảy ý chẳng ôn toàn con bật liệt một cái bàn tê tu tọt một cái còn toàn bàn đã tập pra pra rồi muốn làm bảy đọt sợi chân mỏ sấn bản ôn cho mà tu tọt khnề cao vô nở từng ốc nhé toàn bàn ấy vô bàn ấy phần bàn ok chẳng bông tục bằng này chỉ cách cả tế áo ấy. Chẳng anh ấy dân cất mơ khuôn ai nhé ná á tùm rộng á bột bê lực chỉ kịp anh ấy tùm rộng á đọ bê lực chỉ kịp chẳng chân này đôi cùng một mắt hay chạm con bật liệt anh ấy con bật liệt môi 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 thôi mà đá to tỏ bật liệt đo môi mà đo môi chẳng riêng thơ mắt thơ hái chạm ai xem cho loại bồn bọt vừa tế cứ mà nó ọt chè mê riêng nắng ấy chẳng chưa dìm vừa tờ tờ thơ bản đời chẳng thơ không được trời chẳng này កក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 
tới rồi nực luôn anh tới rồi nực khến chậm xua bòn bàn chấn a đọ bay là chỉ kịp máu ở anh ấy a đọ bay là chia cái cho rụng mụn mất hai chậm côn bị liệt anh ấy có chẳng đáp ra anh vọt rụng mụn sấn anh ấy đọ rụng mụn trên sấn chậm côn bị liệt chậm này anh ấy vẫn côn bị liệt mà đo môi tọt ở nè anh ấy có chẳng là côn bị liệt đo môi tọt ở hai chậm dướng từ tọt nè ok chấn ngày nay dân chơi bàn bàn nắng ngày sai bong nắng bong riêng bàn to tẹt tơn tơn nắng bao màn thì chạy hơi nắng chuyển nón cổng phật là nâng chuyển nón cổng phật phía mà khi cả đọc sai lòng hạt tầng ở này ta kẹt đọc mệt nhé ok tỏ lữ cái cha tẹt mũi tiệt cổng ao khát về bong ao cái cha tẹt lấy của mũi tiệt hello khi nay cách cắt tay lấy của mũi tiết đại bông thọc bông ban bây giờ là dương mà nhớ cha mấy cọc đầm bay rau cầm phật lá cái thời thơ mới u tiên hoa tha kê miên rất mà nâng a bột bay y mà nếu mà nhớ ạ bông phiền mến đầm bay rau cầm phật lá cái thời thơ mới chữ bông xe bị ấy mà a bột bay ok chấn đập bay ra cầm phật lá ôn thở đồ sệt nó ai tới chưa sệt bà hái sma nó á ôn đồ xin nhà bảo kê bột nít ôn thở đồ bột nó ai tới chía đỏ chấn nguyên tới chía đỏ bay ok nè phần nào
chăng ôn sạ là bông thật xe này môi mới tạo ôn thật xe ban má đầm bay xe chùm nôn complex lại nè có ôn thật xe mà chứ sật nắng đâu thì chị ấy kế sật bá sma mà nôn phí đó bầy ý trăm trái chọp á chẳng nói dưỡng phân á toán chùm nôn complex lại dưỡng đập phân năng này chọp chăng ôn thơ này khuôn ai mà nó khó cơ khở hiện thơ màu ok chương kịch can tết lấy cùng mùi đi mùi tiệt để sang ngày nắng dương lên che phần nắng do kịch can phần nắng sân cho ok ok nên dương screen shot vào tầm miền nữa miền ấy chưa ngon lắm nên dương screen shot vào tầm miền nữa ổn miền này screen shot đây miền này thọt vào tầm miền nữa ổn bạn miền bông châu thọt luôn anh miền ở đâu miền này á miền nữa ba ok chẳng chạm sen vật tầm miền châu không group nữa tạ ok chẳng ở ấy dương sầm rạ bàn nè đàn nơi riêng cầm pí a châu riêng cầm pí bàn tạm đường tạ nè riêng tại cầm muối a sầm rạ bàn hay nè đàn nơi riêng cầm pí nơi cái to mũi cầm pí chào ổn bông nhỉ tham mê riêng nè nhỉ nhỏ ban thọt mê riêng nè mong cung lăng chẳng hot mong cung lăng của em của bạn tích ở hải năng nhẹ mê riêng dương mà nhẹ tàu ai tới chẳng thoát ngày sai các bạn rất là chăm mơ không video mỗi video bông phong áo nhẹ việc cung của em của bạn và bạn lục chạm sai chạm thọt các bạn rồi có chạm bong screen chạm bong thọt mê riêng ao nó không cột máu này mê riêng là riêng ngày nắng chạm bong thọt ao châu không cột ao hạt ai vậy ok gần đây